Serbit dinare pro che pihare in Ucraina a Anthony, su pitzinnu chi est afohau in una pischina in Flùmini de Cuartu. Sunt azudande sa famìlia sos de s'assotziatzione Cittadini del Mondo. Anthony, su pitzinnu de tres annos mortu a pustis chi ch'est halau in una pischina, sa die chi furint afestande unu zubiu in Flùmini de Cuartu, lu depent interrare in terra issoro. Su babbu e sa mama sunt ucrainos. Custu est su disizu de su babbu, Nikolai, unu preìderu ortodosso, chi nat sa missa in Casteddu e in Terranoa. Po che poder pihare su pitzinnu in Ucraina serbit unu muntone 'e dinare. Po azudare custa famìlia si sunt interessande sos de s'associatzione Cittadini del Mondo. Sunt crihande de collire su dinare chi serbit po custu biazu. Nikolai at nau, S'associatzione naschit in Sardinna dae paritzos annos, dae cando semus arribaos totu nois in terra sarda. Anthony est zustu chi benzat interrau in terra sua. Sos de s'associatzione sunt dimandande a totu sos amicos de dare un'azudu a Nicolai e a totu sa famìlia po poder pahare su biazu. Unu contributu chi podent dare totu sas pessones chi nde tenent piaghere. Po chie est interessau si podet imbiare su dinare a su contu de Nicolai, su babbu de su pitzinnu, Mykola Volsky, in sa Postpay a su nùmeru imbe tres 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 unu sete unu zero oto nobe duos oto ses imbe imbe nobe o si nono unu bonìficu a s'IBAN IT imbe unu B tres ses zero oto unu zero imbe unu tres oto duos oto duos sete unu ses oto oto duos sete duos imbe.